umwanya wo kwisanzura nta musemuzi gaho nkomera amashyi tugende. Haleluya, haleluya. Nimwanga natariza amazamuka. Haleluya, haleluya, haleluya. naratera nisitaragera 7. Haleluya, haleluya. Suka mbere mwumvise zitera. Haleluya, haleluya. Mwese gatoya nubwa mbere mwumvise zitera. Hari igihe tuba tubitse ibanga for somebody cyangwa pour quelqu'un. Hari igihe ubitse ibanga ry'umuntu. Haruvuze ngo bambere reka nongere. Haleluya, haleluya, haleluya. onyeri Imana amashimesha. Haleluya, marabaskare. Buretse ko mushaka guhimbaza bwa jewe nateraga haleluya. Reka twicare mbwirize sasa. I feel I can preach now. I feel the presence of God. Hallelujah. Makata masikete. Yes, Reka tuvuge mu ndimi gatoya rabababababa shakata. Zamana moka tuvuge mu ndimi gatoya rabababababa shakata. Reketeria basanga yata. Yere kata ya kata. Serebere. Onyeri Imana amashimwe. Glory. Kandi mushaka kumva icyanditswe kandi ntarabivuga. Uratekereza ko ngiye kuvuga ikire cyanditswe? Icyo ngiki. Vuga ngo amina. Haleluya. Umbwira ngo gumamo. Gumamo. Ndumva hari ikirere kirimo gifunguka. Hari abantu Imana ifunguriye ikirere. Haleluya. Hari abantu Imana ifunguriye ikirere. Uhereye none ntabwo kizigera gifungwa. Uhereye none ikirere cyawe nikizigera gifungwa. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Haleluya. Dizo amen. Amen. Ongereje kuvuga ngo amina. Amina. Ibintu ko bikomeye. Byoroshye. Yego jewe. Ndimo gufasha. Tugiye gutangira iteraniro rindi. Nuko Uwiteka Okay, ngaho ndimo kubwiriza mu nyumve. Muvuge ngo amina. Amen. Ko ndeba ntawe usinzira. Mwese mwafashijwe cyane. Okay, katujya muri birariro sasa. Abarimo neza muvuge ngo amen. Haleluya. Itangirira ibice bibiri. Umurongo wa 18. Kamasi yedeketeka. Sibyiza. Zokokokota. Parabalabalande. Ngo nukuwiteka avuze. Ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. Ntabwo ari ntongibeshye. Yevuze yabikora. Ureba byose nabye. Ijambo rye. Amen. Hallelujah. Ese habaye ko mbwiriza mugahaguruka. Namavuta gusa. Vuga ngo amen. Amen. Reka tubanze tujya mu ijambo ry'Imana. Ntangiye kubwiriza. Dusomere. Itangiriro 2:18. So the Bible says. Kandi Uwiteka Imana iravuga iti, Mana yanjye. Si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Ngo iki? Si byiza. Ntabwo ari byiza. Ko uyu muntu aba wenyine. Aho yasomye no harimo gusoma? Okay, go. Reka muremere umufasha umukwiriye. Iminsi yo kubaho kwawe yose ntuzigere uhusha umufasha Imana yakugeneye. Haleluya. Zamira ibiganza ngusengere. Mu izina rya Yesu. Amen. Ntuzigere uhusha umufasha Imana yakugeneye. Niba
niba waramubuze uhereye none ndahamagara imbaraga ziguhuza nawe mu izina ryayo. Haleluya, haleluya. Imana iduha abafasha kabisa. Abafashwa muvuge ngo amen. Amen. Anti nakatandika linda ko kategura. Ibatu Nakatandika mutandise. None umva hano. Narimo nibaza umuntu witwa Rusi. Rusi yashatse Mahoroni. Mahoroni arapfa. Ayo makuru kandi. Mahoroni amaze gupfa. Kumbe hari umuntu witwa umuherwe witwa Bowazi. Haleluya. Yari ahantu quelque part. Good. So yari ahantu somewhere. Naje kwibaza nsanga hari igihe Mahoroni apfa. Kugira ngo Bowazi agere mu biganza bya Rusi. Haleluya. Makata masiyeneketa. Zozakata. Abasengera mu cyo muzarama mu izina rya Yesu. Baraba. Abarimo gufashwa muvuge ngo amen. Amen. Subira muti mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Ndahamagara amavuta ku buzima bwanjye. Hamagara amavuta ku buzima bwawe. Sinzatakaza amahirwe yanjye. Nzatakaza. Bowazi aracyariyo. Icara. Ninda bakubwiye ko umugambi w'Imana warangiye ku buzima bwawe. Ngo nukubera ko amenyo yavuye. Comeka amayandi utegereza umugambi w'Imana. Amen. Ngo umusatsi wagize kubitamo kanta. Ariko utegereza iki? Bowazi ntaravayo. Rusi ntaravimo wabo. Wowe ufite ubwoba bw'iki? Ihangane Rusi ari hafi kuvimo wabo my friend. Haracyari iki? Ngo mukwegere ngo itegure neza. Ndashima Imana ko uyu mwaka no mwaka w'ibirori. Double. Haleluya. Ariko narimo gusoma icyanditswe. Hari avuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. ko umuntu aba Wenyine. hari igihe umuntu ashaka ariko nabwo akaba ubuzima bwa wenyine. Ndasengera umuntu washatse wahe ubuzima bwa wenyine. Umuzimu gutera kuba wenyine ukuveho. Izina rya Yesu. Habwa amavuta yo kubana n'umutware wawe akaramata n'umufasha wawe burundu. Mu izina Yesu. You don't know. Hey. Okay. Ngo nuko si byiza ko umuntu aba irangije ngo ifata ne haryo. Komeza aho ngaho. Reka muremere umufasha. Yego. Umukwiriye. Agira atya rero iramufasha. Aha. Uwiteka Imana irema mu butaka. Yego. Amatungo yose. Aha. N'inyamaswa. Yego. Zo mu ishyamba zose. N'inyoni n'ibisiga. Okay. Byo mu kirere. Yego. Ibizanira uwo muntu. Ngo imenye uko abyita. Aha. Kandi uwo muntu Yego. yisi ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo ribizina ryacyo. Ubu mukanya turaza kwakira abanyotorero bashyashya. Mukanya dufite membership. Hanyuma niba uri hano ukeneye kuba umunyetorero wacu. Mukanya rwose ntugende abanyetorero bashyashya taba twicaye hano tubakira. Nimbaza icyiciro cya mbere mukanya uri icya kabiri. Kandi icya kabiri uri icya gatatu. Wizi icya gatatu icya kangahe? Nuko turimo dusenga tujya tubona haje umuntu. Wamse ngo amen. Amen. Uri muramfasha. Mukunda kubi. Euje, vai. Bakuri sempre, vai. Guririza we, inosa, ngwino hano turebe. Guririza uri he? Uri he? Ya ntabwo ari wowe, wowe. Gusuzure wowe. Nahamagara rwiriza inosa. Turimo dusirimba gutya haza umugabo witwa Rusasira bagasesekaye. Sikata ntabwo ari ntubwibeshye iribuze irabikora
umugabo witwa Valante abaraje. Valante ari he? Ngwino muri ayo mafu. yashizwe juri teka imahire yakwera kwayo rurema. Hanyuma muri aba ngabo ubona hano, muri aba bari hano harimo umuntu umaze iminsi asinziriye. Mu gihe yarasinziriye ngo agiye gukanura ngo asanga hari umuntu uri aho ngaho. Rero ugiye kunyura hano ungende unzanire umuntu wakangukiyeho, umuntu wagukanguye, umuntu waguprovoka ugakanguka. Niba ntawe wazanye utamuzana unzanire uwo muntu. Hari indirimbo tuyihindure ko cyangwa tureme iyindi? Tugume muri iyi. Uretse gatoya kaduhimba ishyashya. Ukoze ibi mwami Mana urakora n'ibindi, ukoze ibi mwami Mana urakora n'ibindi, urakora n'ibindi, ukoze ibi mwami wanjye ukore n'ibindi, ukoze ibi mwami wanjye ukore n'ibindi, ukoze ibi mwami wanjye ukore n'ibindi. Nawe nturakare wabagize ate? So hanyuma rero ariko rero iyo ndirimbo ndabona batayigenderamo neza. Waba okay. One more time. Oya turi mu mwaka wa double. Double blessing, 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 yeah, double blessing. Come on, you're for it, double blessing, double blessing, hey, double blessing. In the marriage, double blessing, yes, double blessing. In the marriage, double blessing, hey, double blessing. Finances, double blessing, double blessing, double blessing, double blessing. Ntabwo dushaka igisirimba. Ntabwo uziminjane y'abana bavuga agatimba wowe. Nako ntabwo bizi. Double blessing. Ariko uzimyaka umuntu abategereje wowe. Shawo ntabwo bizi wowe. Uza amazina baba barise umuntu wowe. Uza amasengesho umuntu aba yari. Uzi igitsure pasta baragukizaho kugira ngo akurinde ibisiga byo hanze hariya wowe. Haleluya. Amen. Warangiza ugashyiramo igisirimba. Double blessing. Double blessing. Ntabwo bazi imvune tuba twaragize kugira ngo tukurinde ibisiga byo hanze hariya. Hey. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Reka mbafashe gushaka injyana. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Reka badushyiremo 7. Ahubwo aho kantu. Double blessing. Oh, kare kose ako karaza musa. Double blessing. Okay. Hanyuma uramutoranya uragenda umwenyura ntabyo kugenda urakaye. Ibihe by'intambara mu mwuka wabishoje. So uranyura hano ugenda umuzana wanyura ugira hari. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. In the marriage, double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Finances, double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Today, double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Finances, double blessing. Double blessing. Double blessing.
pastor yahimbye indirimbo nyuma yako bikomeye. Ay. Double blessing, double blessing, double blessing, double blessing, double blessing, double blessing, forever, double blessing, double blessing, always, double blessing, double blessing, double blessing, double blessing. Yes, I receive double blessing. I receive double blessing. Always double blessing. Oh, double blessing. Always double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Always double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Always double blessing. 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 I love double blessing. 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 Oh, double blessing. Double blessing. Always double blessing. Double blessing. Yes, double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. I love double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Hallelujah! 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 Double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Always double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. I love double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Every day. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Double blessing. Sasa ugiye gushyiramo injyana yo hakurya y'amazi. Amasa yagiye we. Ariko murumva nafite impamvu yo kubishyira. Nibande muri bafite impamvu yagifatika. Double blessing, double blessing, double blessing, double blessing. Hey. Sigenda umuhanzi nanjye. Hanyuma igihangange rusase. Ko natumye abagabo nkabona hari umuntu muzabisa. Yaba ari we mukunzi wawe. Akira mikoro. Hano hari abasore batara hatagira uwiyiriza kubwe. Gira icyo ubwira aho ngaho. Iyi niyo mukunzi. Akomana. Arabataza amazina ye, bavuga amazina ye, ariko ntuvuge ka kandi ka kera. Tubwiraga. Yitwa Darling. Ngo yitwa nde? Ari uzi gupfa ntaho kwisi iryo zina. Yitwa Darling. Reka tumubaze wasanga arije muri discipleship classes ukaba mufatiranye ukaba mudayiviyana. Ariko ko mbona mfite n'abantu namenye hano urahoma. Abandi basuhuzanya niko byaba ari byo rata yaba ari sheri wawe cyangwa wamworoheza hano kubera kuri pastor. So niwe
warabivuze Yesu wari warabivuze mami wari warabivuze Mana wari warabivuze
Amen.